sa sé jazz, feicil, pleistal an Gaeilge agus daoine rósóid agus mar a tháinig mar an seol leis fí seán go léir ceó ionintach na chuoine na bhuiid siad an Gaeilge haintiste an seirbhí se thuirt na Customary agus sin más cahar go hangach muid caiimiid an Gaeilge eáil agus a chluistal agus tána nuachtaí seo go léir á sin dhéana. So tá muid tharbh sásta leis an radam, tá sé táchtach doin agus an chathair. Well, ní raibh sé éasca ar nói mar bhí ard chaideán le feiscint thar chuile categór chuir gach gnólacht an-íireacht isteach agus chuir sé degree isteach san obair agus bhí dúlá ná gan áras ach ag dtéir an le ceapmór go muid ansásta leis na daoine aránmuid mar bhútóirí. Tá sé tiltáing agus tásúlagaing go bhhain na daoine eile agus mai siad ráisiom líonn se chuin. Bhí an bradúil ar fad in íireachtaí an gachtainna chun a chuir isteach ar an comórtas agus an obair a dhéan an fearn ar fad ins na fearnaí ar fad a chuir isteach ar. Agus le cúnas dé ba siad a ráisiom blianta thugainn chun an mór chorann na bua. Tá an riimiid ar tá muid brasásta, níor cheapmuid gur seansa mbliana ach tá muid ansásta go bhfuil an categór. Tá muid héin an bhródún, I mean níor cheapmuid gur gur nóhan díantain ach stoi go rá agus fair play gan na bórtóirí le vin mar siad thar Tá go leor obair chuiste, tá muid riimiid a chun se gúte. Absolutely delighted. It's been a lot of hard work and it's been so worth it. And thank you to all of the Gradam, to everybody, and well done to everyone in the whole competition. It's been a wonderful experience. We want to look at maybe developing an app. All our literature and brochures are bilingual currently, so we will continue down that road also. And our radio advertising for the last 2 years has been bilingual, and again, our plan is to continue with that. Ariam fearhásta héis na hí nacht. Ionintach an slú eáil, cholagan na sásta leis na dúisina, tiltte go maithe cholagan na fór dúisina, agus tá muid inis hána hain ag smaoinú ar an bblion se thugann.